Éçe bútore uggúa bái bicí hañda hañda gorér. Toi bídiyo ibá saiyóre onora ki buzí faro? Toi Mog edde Bormaye mouka faiyé. Añára diyí de ek nombor mouka añára diyí, tará gorí faijjé, tará goríbolla cúzuk faiyé. Toi íbar mazé añáráre jenosaid goijjé, zulúm goijjé. Toi añáráttu hañda foré né ki? Guzori guzori hañdar mazé dóro, añára Ruáingga zati ókkol duniyaré bisar diyar dóro. Dóro gorí mojjutor sáte tíyaiyóre nizor hókkoré loibar mazé, lode éçe nái, lode ín nosiné éçe nái. Ar zon rasta íba dahá dileyó ín nodóre. Aró hoóde hañlar fua hañlain bidecót boói boóiyore bát hoódde, tuáñra aiyó na eçé, dec logai na en hoó. Buijjó né? Toi age na, age hoitó de ki hoi faro né? Arkanor bútore accíl de yá, añára zodi eçe zaile goi, ar sáli kino jomator mazé zodi goli, noóite kile nizor toiyari nize loiyóre zodi moidanor, Mog Borma ókkol loi añára zodi mukabela gorí, añárar femilire hone sólibo, añárar fuzi aindóre, añárar beçi fuaindóre hone hábaibo, hone sólibo, hone saibo. Añára ikká zaiyó maincé aiyóre Mog bagiye militari ókkole añárar beçi fuzi aindóre dóri loi zaibo, yían hoitó, hotá íba hoitó. Toi ehón to Bangladecór zobinot giyó goi báiyain. Toi ehón hono Mog bagi asé de né eçé? Ehón hono militari asé de né eçé? Toi cúndor gorí tuáñrare zendilla zulúm goijjé, añára onora bekkúnore zendilla zulúm goijjé, e zulúmor bodola loibálla bóliyore hár ekzon moidanot gólo goi na morot fuain. Maiyafuain loiyóre ziín gura gara fuain asé, 15 bosóror nise ziín fuain asé, iín eçé kemot táhok, Allaré gosái do. Taráre honó Mog Bormaye aiyóre eçé zulúm gorí nofaríbou. Mog bagi ókkole dóri loi zai nofaríbou, militari ókkole dóri loi zai nofaríbou. Taráttu honó háibar sinta nái, gúm zaibar sinta no tákibou, góror sinta no tákibou. Honó kissú sinta nái. Allar gabir modot loiyóre hábar fan hábar. Ruáingga zati ókkol zedún kemot asé edún bekkúnoré. Eçé honó bec kom nái. Uitaré beci, itaré hom, endilla yó nái. Ek dhoilla yó ek dhoilla bekkún. Toi nizor zobinor mazé zaito mone hoilé, yáto Bangladecór hókumote 3 lak dibo hoiyé dé, bekkúnottú firi firi dóri giyói, añáráre loi zaiyóre hoçé eribó dé, yían hoiyóre sinta gorár. Tuáñráre loi zaiyóre eribár zagagán thík goró na. Tuáñráre loi zaiyóre Bangladecór hókumote tuáñráre honó zindigi bosór no rakíbo. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru Bangladecóttu Arkanor mazé hámaka wafes za foribó, ar Bangladec honó añárar dec no, añárar dec Arkan. Toi bazi ól, toi hoóidde nize zaiyóre, firi zaiyóre, decót zaiyóre, zobinor mazé cúndor gorí nizor górot, barit táki faro fán, zobin thík goró, nizor hók loó na, nizor raíl loó na. Zendilla gorí mone hoó, endilla gorí Mog Borma, TSA, party group ibáre mariyóre dáfo na. Militari aile militari ókkol loi mukabela goró na. Te 12-14 lak asó, 5 lak golo, 5 lakottú 2 lak cóhid ó, ar 3 lake azazi, e 3 lakor usila loi Allah taalaye fura Ruáingga zati ókkolor bekkúnore azazi firai faibo, azazi faiba, nizor rait, nizor hók diba faiba. Toi baade na azazi zindigi gorí fariba. Ehónor thaimor mazé fura Ruáingga zati dec bidec zedún asé bekkún gulamir zindigit. Te añára kiyór dóro? Hañdar dóro, bisar diyar dóro. Bisare ki goríbo? Hañdile ki goríbo? Hañdiyóre sukór faní duniyare félai faribá, duniyar muúntu félai faribá, duniyaye córom dibo diyéri. Duniyaye córom dibo diyéri, beçain morotfuain hañdile, maiyafuain hañdile to zeén teén. Beçain edde, juan fuain ókkol, burá manúic ókkol, endilla zodi hañde de óile, morotfuain ókkol, duniyaye córom dibo diyéri. Tuáñra noóile kessú bantuan goríbo, endilla modot gaira, hánar racon fati, zendilla der endilla dibo, hañdile eddur dibo diyéri, tuáñrare honó hók loi dibo né? Mara sára, mora sára, honódin hók diba, rait diba no fa. No hañdiyó, bicí hañdi félaiyó. Ar no hañdiyó, ehón hañdibar thaim nái, ehón mariyóre, moriyóre, nizor rait, nizor hók loibar thaim. Ki buli hoón goille, mane añárattún fora zagói bái, añárare Mog Bormaye zulum goijjé de, zulum añára fora félai. Añára gairot no gorí, gairot no aní. Te hísabe mani kessú kessú monot gorí di diri bái ena mani ocánti no óiyo. Endilla saiyóne kessú monot uçé fani diya Arkanor hál haliyot. Añár koumoré, añár zatoré, añár koumoré, añár ma baf-óindoré, añár baf báiyaindoré, añár egana gucíre, añár faraillaré, añár decíddaré, añár koumoré hongila gorí zulum goijjíl de, hongila gorí maijjíl de, iín añára Rohingya koumor forai félai. Aijja zodi añára no foraitam buli na, añára etodin hók faitam, right faitam. Te añára forai félai zodi añára mani Mog Bormar loi na link ói na, Mog Bormar loi háte hát milai na, añára Mog Bormar loi dalali gorí, tabbe gorí. Buijjó niya? Te forai zongor zoriya Arkanor mazé ziíne niki mani engila iíne haça asé, hom deké ítara ya. Ítara sokor mazé gai mara asé, zate lowa. Hotó no hoói kena zai. Te hás gorí na dece bidece asé de báiyain. Allar waste mani ziín hoóde mani Mog Bormar loi na miliya na mani link gorí na tabbi goródde asó, dalali goródde asó, wai códori goródde, tebele códori goródde ziín asó, Allar waste faile iín bondó goró. Etókkol hon goríle asíla, aij foijjonto goríle asíla, ehón óile bondó goró. Ehón óile Allaré saiyó na, e mozlum Rohingya koumoré hongila gorí zulum goijjé de, iín óile saiyó na, ki gorí félo? Báiyain, bondó gorí félo. E tabbe gorá, dalali gorá, buijjó niya, ek báire ek bái maramari, haçahaçi, iín bondó goró. Ar Mog Bormar loi na sipori gorá, Mog Bormare loi na dalali gorá, iín bondó goró. Ar Mog bagire racon diya bondó goró. Ar Mog bagire racon añça diya bondó goró. Kemfor motto Bangladecor báiyain. Buijjó né báiyain? Ar Mog bagir loi na tebele códori gorá bondó goró. Ar usur báiyain, ARA báiyain, Nobi Sum gurupor báiyain, Islami Mahasur gurupor báiyain, fottek báiyaindóre honó de. Alhamdulillah, añára Rohingya báiyaindór to bout gurup asé. ARO sabi ne, ARA sabi ne, ARSA sabi ne, tarfore RSO sabi ne, Islami Mahasur sabi ne, Halimar gurup sabi ne, Monnar gurup sabi ne. Ó Allah, zedukkún gurup aró edún asé de mui nam no zani edún. To báiyain, añára edukkún nam diya no zai, edukkún ham goríle ekkán hás no óto báiyain. Hás sirif ódde Arkan Rohingya Salvation Army. Ziín Arkanor mazé asé, moidanor mazé asé, tará kintu dehá zadde hás. Te hétolla buli báiyain, onoré fottí zone lamiya na, hítara zengila gorí lamiya na gorór, héngila gorí onoré lamiya na goró. E Mog Bormattún, Mog baginottún, Mog Borma inottún ki goró, Rohingya maa boin bodola loi félo. Báiyain, Bormaye ze zulum goijjé, Mog bagiyattún aró dabol zulum goijjé Rohingya koumoré. Etolla buli hoiyum, uán faille onora fottí united ói na, ettefak ói na hás goró. Ar zodi ki ettefak no óito, no óibo, no óito gele, añára ARSA loi no miliyum, ARSA loi no miliyum, engila gorí hoódde gele, tuáñra dawot zai maro goi. Arkanor mazé beci bodda bodda zaga ókkol asé, beci bodda bodda giya ókkol asé, mura ókkol asé, far ókkol asé, fara ókkol asé, bil ókkol asé, moidan ókkol asé. Zai na zo. Ói ARSA loi no milile, targin te sira sira gorí maro. Aijja añára kolma wala musolman hoi na, añára kolma wala musolmanor sifot ekkán no rakír. Báiyain, ziín hodin Mog bagire tabbe gorá, dalali gorá, tablet gorá, iín bondó goró, faille hoi de ki gorí zai na, zaga hín mazé zai na, hás goró goi. Ar zodi ki bálai gorí no faro, zodi ki Rohingya koumore burai no goijjó, bálai foóñsai no faro, zodi ki burai no foóñsaiyo. Allar waste request, báiyain, faille onora bála ói zogói, bála óite tiya no lage, nizore nize hémmike saiyó na, kessú ibrot hásil goríle lot azab ekgilin. Añára zen dekír engila onora dekór, añára zen fúnir engila onora fúnor, añárattú zen demak asé engila onorattú demak asé. Te etolla buli hoiyum, báiyain, faille inottún zedin niki Mog Bormar loi na tabbe gorá, dalali gorá, tablet sodori gorá, lin gorá, giya gorá, fottekka bondó gorí na Rohingya koumolla, mozlumolla ham goró faille. Ar zodi ki aró gorí no faro de gele, hoi de ki gorí na nize mazé ki luksan no foóñsaiyo. Tar hotábattá tui zodi honó uggwá báiyain dile duk hoódde táke de gele, Allar waste maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.